Yie zorqv haic mbenc aqv. Yie mv zuqc hnoi, yie mbuo siou jauv-baeqc mi'aqv. Jauv-baeqc wuov diuh daaih yie zuqc waac bun wuov lungh ndiev mbuo baav biuv siou deic-bung, mv gorngv mbuo Baac Guoqv, mv gorngv mbuo Taiv Guoqv, mv gorngv mbuo Janx-Laauv Guoqv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, mv gorngv Zong Guoqv deic-bung yietc zungv. Naaiv yie mbuo se daaih duqv mbenc diuh jouh-yaangh daaih, bun mbuo yiem huaav bung caaiv. Zanc norm ziangh hoc bun mbuo caaiv oc. Naaiv yie mbuo jiu baav meih mbuo, yie mbuo lungh zaangc singx zaangc aqv, jiu baav meih mbuo huaav fiuv zuqc mbuo mienh caaiv aqv. Liuz yie mbuo siou baeqc wuov diuh, mbuo nanv jienv duqv baeqc wuov diuh wuov oc. Deix dangh naaiv 8 โมง, 8 โมง nyei ziangh hoc mbuo duqv nanv nzoih baeqc wuov diuh aqv. Liuz yie mbuo yaac duqv taux mbuo deic-bung aqv. Duqv taux mbuo tengx mbuo borqv nzoih. Mv zuqc hnoi yie se gorngv deix jienv naaiv liuz, jiu baav meih mbuo huaav fiuv ziuc deic-bung oc. Tin-Hungh ih hnoi kuv fing kuv sokv, mbuo yietc zungv benx koiv luangh hungh, ziepc koiv hungh mbuo yangh jaux jiu baav meih mbuo yiem huaav fiuv ziuc deic-bung, yiem jaux bouc hoc meih mbuo, sengx jaux cing ginv bun meih mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh yiem fiuv ziuc deic-bung, bun mbuo gorngv borqv nzoih doh mienh yangh se deix yangh geh jangc zaangv orv yiem naaiv mingh buang ginv meih mbuo gorngv wuov 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanc baeqc fingx, bun mbuo dauh dauh maaih nyei tin-fingx deic sokv, maaih Tin-Hungh fing ih hnoi borqv nzoih doh mienh jangc zaangv. Gorngv wuov bun mbuo oc, kuv fing kuv sokv yaac maaih nzoih lorqc, mbuo ziux nzoih bun njang fing njang sokv, njang fing njang doz ziux nzoih meih mbuo cietv zieqv mbuo, matv zieqv cietv zieqv, daaih luoqc zieqv mbuo ziux nzoih meih mbuo ih hnoi njiec daaih ceix baamh tengx dongh bun nzoih meih mbuo. Liuz ih hnoi jiu baav mbuo bung caaiv ov, caaiv liuz yie mbuo siou aqv, siou liuz cing ginv bun mbuo dauh dauh wuov 12 bun faqv ndaangc hnyouv dauh dauh bun mbuo baengh orn yiem naaiv mingh zeqc naanc yaac bun mbuo maaih. Yaac nor jiex liuz, Tin-Hungh buang jiex waac buang ginv mbuo 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanc baeqc fingx dauh dauh cing ginv dauh dauh baengh orn, guaax bun guaax faqv yaac nor jiex liuz dauh dauh kauv sou yaac duqv, kauv nzaangc yaac hingh, kauv yaac bung. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv wuov dongh jiem dongh hnyouv dongh eix domh nzoih. Zuqc gorngv wuov zipv nzoih ih hnoi Tin-Hungh ninh njiec daaih zueiz jienv ih hnoi gorngv wuov cui nzoih mbuo bun faqv naamh nyouz oc, buang ginv yietc zungv 12 fingx dauh dauh baengh orn. Jouh deix. Mbuo siou diuh. Meih mingh siou yie aamx. Naaiv jatv nyic ga'hlen, meih Janx-Taiv mienh. Wuov tengx Janx-Taiv mienh yangh, wuov Janx-Taiv, Baac Guoqv, Zong Guoqv. Guoqv. Njunh jienv mienh lorqc. Yie gorngv njunh jienv faaux. Njunh jienv mienh. Mbuo longc nzunc duqv lorqc. Yie mbuo jiex faaux. Naaiv yietc fingx dorh dauh, yietc fingx dorh dauh. Naaiv lorz gau maiv duqv 12 fingx, yie mbuo duqv juqv fingx mienh. Mv zeiz ih hnoi. Duqv juqv dauh mienh. Naaiv mingh qiex cietv zieqv mbuo njaangh, qiex bin jaa njaangh mingh. Liuz yie mbuo maiv benx mingh taux mingh se maaih naaiv, maaih norm, maaih naaiv maaih doix nyieh. Naaiv yie mbuo njiec mingh ninh daaih gorngv jienv nyei, naaiv ninh mbuo benx, naaiv benx norqc benx naaic aapv daaih ndaix. Naaiv mingh taux mingh ninh mbuo ndaix, ndaix yietc nzuonx faaux. Naaiv zuqc hnoi yie mbuo koi wuic daaih nyei naaic zipv zoih ninh mbuo. Liuz zuqc hnoi, deix dangh ninh mbuo aengx ndaix njiec ndaix i nzunc njiec liuz deix i doix nyieh, i doix aapv naaic ndaix njiec liuz. Wuov zuqc hnoi yie mbuo siou naaic gauh naaiv siou zoih liuz yie mbuo njiec nzuonx aqv. Liuz zuqc hnoi, naaiv yie mbuo duqv norm naaiv njoux, zanc naaiv mienh camv naaiv gorngv naaiv njoux se dongh naaiv hoc naaiv njoux. Naaiv njoux naaiv wuov zuqc hnoi dongh naaic cietv zieqv mbuo njiec jiex daaih wuov zuqc hnoi yie bungx norm naaiv njoux. Naaiv bungx norm naaiv njoux njiec mingh naaic jiex bin jaa njaangh liuz njiec daaih buo ndorm. Naaiv buo ndorm naaiv ninh gorngv mbuox yie, zanc doh mienh cuotv jiex, heuc yie mingh zipv duqv jiex koi wuic wuov. Liuz yie gorngv nyuoz naaic yie se mingh zorqv mingh zipv ninh mbuo nor, wuov zuqc hnoi yie cuotv gorngv yie mingh aqv nor, nzoih mbenc ga'naaiv mingh nor, nzoih Tin-Hungh gorngv mbuox yie mv zuqc mingh aqv. Dangh hmuangx mbuo bun njiec mbuo nyei dinc aqv. Nor hnangv nor gorngv. Liuz nor yie nyuoz se daaih ei jienv mbuo dangh aqv, gengh buatc hmuangx aqv, bun njiec daaih oc, bun njiec daaih liuz wuov zuqc hnoi duqv naaiv doh mienh. Doh mienh daaih ih hnoi ninh gorngv heuc borqv mbuo doh mienh jangc zaangv. Dongh mbuo daaih mv deix mbuo daaih nyei 12 fingx mienh fun-faqv naamh nyouz ih hnoi mbuo duqv caaiv mv diuh jouh yaangh naaiv, naaiv benx naaiv luangh hungh nyei, naaiv koiv hungh nyei, naaiv wuov jouh, zanc nyei naaiv doh mienh doqc nyei jouh oc, dongh yaangh diuh naaiv. Hnangv mbuo caaiv duqv yangh mv diuh naaiv ninh se tengx mbuo borqv doh mienh maengc, borqv jienv doh mienh maengc liuz, mbuo zuqc hnoi zanc wuov baeqc wuov diuh. Nzuonx naaiv yangh naaiv oc, yangh naaiv diuh doh mienh nyei jangc zaangv, naaiv baeqc wuov diuh doh mienh nyei maengc oc. Luangh Hungh nyei, wuov ndau ninh nyei, Luangh Hungh nyei wuov jangc zaangv naaiv bun mbuo doh mienh nyei jangc zaangv bun mbuo baeqc diuh naaiv diuh mbuo nyei wuonh mbuo nyei borqv mbuo doh mienh maengc. Naaiv doh mienh maengc deix dangh mbuo duqv buatc aqv. Mv zuqc norm mbuo caaiv liuz, jouh caaiv liuz, nanv liuz, deix dangh aqv, yie dorh ninh zipv ninh bieqc fu'jueiv miuc aqv, tengx mbuo kuih bun deix faqv faqv nzoih jangc zaangv liuz, dangh dorh bieqc mingh liuz meih mbuo mv duqv gaengh jaiv mbuo ga'naaiv oc. Gorngv mbuo jaiv liuz mbuo nyei lui-houx oc, mbuo mv duqv zuqv deix nor mbuo mv duqv bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Mbuo duqv yie ga'nyiec hnangv. Liuz zuqc nor mbuo dangh duqv buatc aqv oc. Yie dorh ninh bieqc gu'nyuoz miuc aqv, dorh bieqc gu'nyuoz an jienv gu'nyuoz, taux nzomc dauh taux naaiv doh mienh, mbuo duqv buatc nzoih aqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv, deix dangh yie dorh bieqc aqv, dorh bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, yietc zungv buang gitv mbuo daaih nyei yietc zungv mienh mbuo doic fun-faqv naamh nyouz, ninh fun-faqv naamh nyouz, ih hnoi ninh tengx mbuo borqv nzoih jangc zaangv siouc yuonh juoh longh gueix jangc zaangv, borqv nzoih deix yangh jiex jangc zaangv bun mbuo ziangh nzoih. Nyutc dauh ziux yaac mv zuqc mbuo, zanc naaiv ninh gorngv naaiv lungh zuqc lungh ndiev naaiv, lungh ndiev aiv, lungh ndiev yienc mbuo buatc hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi nyei hnyangx hnangv hnyangx. Zanc naaiv mv hnangv aqv oc, mv hnangv hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx yienc mv hnangv hnyangx aqv. Yietc hnyangx ninh goiv, yietc hnyangx ninh tiuv jienv mingh aqv. Zanc naaiv maaih biaa hnyangx oc, biaa hnyangx lungh ndiev ninh domh yienc aqv. Ndau mbienv yaac mbienv, zanc maaih Tin Hungh naaiv ninh goux duqv njiec haaix deix, ninh liouh cuotv deix ninh gorngv ninh fun-faqv naamh nyouz. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo ziepc nyeic fingx dauh dauh nyei fun-faqv naamh nyouz. Wuov zanc naaiv mbuo mv gaengh maaih mbuo Tin Hungh, mv gaengh maaih Tin Hungh. Zanc mbuo liepc duqv siang-miuc, zanc mv deix naaiv benx Tin Hungh, Tin Hungh nyei miuc, ninh gorngv hnangv nor. Yie mbuo norm-norm miuc, yie mbuo zuqc njiec da'faanh liepc duqv hnangv. Yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv, buangh mbuo ziepc nyeic fingx. Dongh wuov ninh mv gaengh cuotv seix deix naaic ninh mv gaengh hiuv. Mbuo buov hung wuov deix yaac se zeiz nyei, buov hung daaih fih hnangv, mv baac Tin Hungh nyei hung, dongh naaiv ninh gorngv cuotv ninh cuotv seix juqv diuh hung oc. Mbuo buov naaic, buov ninh nyei hung luoqc horpc hung, lungh yaac horpc, ga'ndiev yaac mbuo baamh gen naaiv baamh mienh caux lungh zaangc caux nduov zienh-zingx yaac horpc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Bun mbuo ziepc nyeic fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz zuqc hnoi deix dangh yie dorh ninh bieqc miuc aqv. Bieqc liuz miuc liuz yie cuotv daaih daaih buang waac mbuo yietc zungv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh fun-faqv naamh nyouz oc. Laengz zingh mienh muoz-doic nyei wuov ninh gorngv deix hnangv naaiv liuz yaac mv gaengh, mv gaengh ziangx oc meih mbuo. Lomh nzoih gorngv wuov zoux hnyouv ndaauv deix hitv dangh mbuo aengx nyanc hnaangx laaix, ih zanc naaiv ninh zoux jienv ninh gong siou jienv mingh se hnangv naaiv oc. Ndiev mangc gaax maaih deix mienh camv nyei fai? Sieqv duqv hmien sieqv duqv. Buang jienv. Mv yuoqv haic naaiv, Tin-Hungh ih hnoi mv nzangc yietc laangh nyei oc. Meih nyei hnangv deic-bung daaih oc. America, Redding. Mbuo fungc heuc? Mienh mbuox ni. Hnoi ga'maaih cuotv lorqc. Jien. Gorngv mbuo kuv gorngv jatv oc. Naaic yie dorng Tin-Hungh cuotv bun meih jienv naaiv, haiz mbuo jien naaiv. Naaiv daaih nzuonx fungx niaa. Naaiv daaih nzuonx fungx se haiz mbuo jien naaiv mv baac. Mangc haaix dauh mangc daaih bieqc duqv.